congeladitos? Estamos en un nuevo video para el canal. Mi nombre es Melonputa Congelada y esta vez vamos a hacer nuestro mayor enemigo natural, fuego o una fogata. Los materiales que vamos a necesitar son leña, también vamos a necesitar ocote y también vamos a necesitar una ramita de pino. ¿Ven? Y vamos a empezar con ramitas que yo tengo preparadas por acá. Esta es la luz. Primero, vamos a agarrar una cantidad considerable de ramitas. ¿Ven? Aquí tengo ya una cantidad y nos venimos para acá y empezamos como a hacer una casita. ¿Ven? Aquí la partimos y ya una estructura así. Tampoco se necesitan muchas. Yo hice una exageración, supongo. Y me voy a agarrar esto para no tener que estar pasando y pasando. ¿Ven? Aquí ya están los materiales. Entonces, ahora estamos en la Marquesa, que está a 1 hora o 1 hora y media de la Ciudad de México. Y aquí pueden venirse a pasársela bien, a hacer una fogatita, a jugar, lo que sea. También aquí hay como cabañitas en una zona y ahí puedes meterte, no necesitas renta, te puedes meter libremente. Creo que hay algunas que sí, pero bueno. Aquí ya tenemos como una casita, le voy a echar una más y yo creo que ya, porque si no el video se hace muy largo y casi a nadie le gusta. Díganme a quién les gusta el video largo. Y ahora vamos a poner el ocote, prenderlo con ayuda de un adulto o si pueden solos. Y aquí tenemos ya prendido el ocote con magia. Y ahora ahí está, se prendió. Y ahora el ocote lo vamos a meter hasta el fondo para que vaya prendiendo esto. ¿No? Aquí llega mucho el humo. Entonces vamos ahora con las ramitas. Vamos a ir así viendo que prenda. Aquí ya se me apagó, entonces lo voy a intentar volver a prender. Tenemos ya el ocote otra vez prendido. Y un dato curioso del fuego es que no puede estar prendido sin oxígeno. O sea, es casi como si no pudiera estar prendido sin aire. Ahora, miren, está prendiendo. Y vamos a soplarlo un poquito. Y eso hace que se prenda más, ¿vieron? No le soplen tan fuerte porque se nos apaga. Y ya le echamos las ramitas. Las que teníamos antes. Las que eran ramitas de pino. Y ya. Aquí estamos echando las ramitas de pino. Le estamos soplando para que no se apague la llama. Y vamos a meter troncos. Así como para que se calienten. Que van a ser como... van a ser como... lo que hace que prenda mejor. Entonces ponemos así los troncos. Porque están muy largos, obviamente. Y los ponemos en posición de triángulo. Esta es la pared. Este es el tronco. Lo ponemos en posición de triángulo al suelo y lo partimos con una patada. Yo creo que así está bien. Así se nos apaga. Y ahí está, ya prendimos otra vez. ¿Ven? Parezco Jedi. Voy a partir este tronco otra vez. ¿Ven? No es tanta fuerza. Y los ponemos así. También como haciendo una casita. Y va a haber como respiraderos del fuego. Y primero tenemos que limpiar el lugar. Aquí ya lo limpiamos, pusimos piedras para que el fuego se centre aquí, el calor. También arde un poco cuando se va, pero bueno. Aquí ya está prendiendo otra vez. Y ya prendió y ya tenemos una fogata bien hecha, muy bien. Y eso es todo por el video de hoy, espero que les haya gustado. Este es un tutorial. Y no olviden suscribirse al canal de Melonputa Congelada 865. ¡Adiós!